Agaal nukittuujussaaq. Taama siatikkusunngikkaluarnermi. Pisiniaraannasoortina. Oqalukkattarukku. Ai. Ida tassa ilaalli qinnutigilaarakku ullumi katersuutissasugut. Hun vil gerne have, at vi samles her. Både familien og venner og veninder. Forældrene. Hun vil gerne vide, hvilken tilbud der er fra kommunen og så fra sundhedsvæsenet. Når du ikke kan klare dig alene længere. Tassa sapinngisamik Ida piartornerani anniartinnaveersaassavarput aamma soorlu eqqissivilluarput aamma eqqissisaattut tunisarlugu. Nalunaaqutaqarallarlugu varteqarneq ajoraluarpugut kisianni taamatut kissaateqartoqartillugu tassa ikiortuassavarput. Unnuugaluarput, unnuaagaluarput. Ja. Taava nakorsaaneq medicinsk ambulatoriamiittoq ikioqatigiilluartorujussuuarput. Una anniannginnissaa pillugu, annilaangannginnissaa pillugu. Tassa nakorsaataa aqussavagut uagut taava aamma takugutsigu Ida soorlu immaqa anniarnaveersaat sakkukillisimapput sakkortusisariaqarpoq. Taava nakorsaq attavigisassavarput. Qaammaqqutaaninnguit eqqissinaqutaasarnermik. Nalunaarutigikkamasoqanngikkaa. Nillasut misigissutsikkut aamma isinnartaq. Ullumi november 26, qanoq ippat? Ullumikkut nukillaangalaarpunga. Nukillaangakkujuppunga. Aamma unnuaq sinilluannginnama anniarnermik ima. Sinilluanngitsoorama ullaaq aatsaat arfineq-qaanera anniarunnaarsuarlugu kiisami. Immaqa allannguutaanerpaavoq inoorusunnerujussuaq, inuunerup isumaqassusaa takunartorujussuanngorpoq, qanoq inuuneq tunissutaanera isumaqartigisoq, qanoq inuunermik nuannaarnissaq pingaaruteqartigisoq, qiimaneq, illarneq, ajornartorsiutissarsiorneq tamakkua tassami soqutaajunnaarujussuarlutik. Soorlu inoorusunnermik pingaartumik qitornannguaqarluni inoorusunnerujussuaq taanna uanga annerpaamik misigiffigivara taanna nuannaarluni inuunissaq. Inuunerup atorluarnissaa nuannersumik. Soorlu pingaartittorujussuuara meeqqakkalu nuannisarluta, neriartorluta, nuannaaqatigiilluta. Imatut soorlu aningaasanik sipaarniarneq pinnagu taamatut imaattoq. Nuannisarutta taanna pingaarneq, ilaa taanna nuannisarnermi meeqqat qaqugumut uummataaniittuartussaavoq. Anaana ajunngikkallarmat assersuutigalugu. Anaana ajunngikkallarmat taamani, tassunga neriartoraangat ila nuannersumik eqqaamasaqarnissaa taanna pingaartittorujussuuara. Nuannisaaqatigiilluta soorunami killilisariaqartarpunga kisianni imaallunga ajunngilaq nuannaarutta pingaarneruvoq. Taavalu asanninnerujorujussuaq taanna. Qanoq inuunermi tunissutaanera asanninneq. Ila nunarsuarmi maaniippugut asanninneq ilinniariartorlugu. Isumakkeerfiginninneq iperaanerlu. Taakku pingaartorujussuartut ilinniarfigivakka. Soormi taava aana taamaattoq, taama allanngornartigisoq? Immaqa tassa nalununnaarlugu soorlu, aap, nalunngilarput inuit tamavitta, tamavitta tamatta minitaqaat toqumik ingerlavugut. Kisianni una aamma soorlu tupannartutut ikkami inuusullunga toqusussanngornarpunga. Soorunami inuuneq nalunartoqartuaannarpoq, ila. Kisianni taava meeraqarluni nukangasunik, inoorusorujussuarnik taanna takkukkami. Taava taanna asanninneq, ila asanninneq. Taava soorlu oqarnianngikkaluarlunga uppernerulerpunga kisianni soorlu uppernarsialuttuinnarlugu Guuteqartoq. Ila Guuti taanna aqqutissiuisarnera, qinusarnerit, tamakku tamarmik aqqutissiuunneqartaleramik, assigiinngitsut takkuttaleramik. Ilumut soorlu uanni Guuteqarnera taanna qinuffigisarpara, naalliulluinnaleraangama allaqiaatigalunga anniangaarlunga. Sumut maanngaanniit qinerlunga oqaluuttarpara ikioqqullunga, aqqutissiuuteqqullunga meerannguaqarama. Taava tassa soorlu ilaanniluunniit 24 timer qaangiunneq ajorpoq. Takkuttoqalertarpoq assigiinngitsut sukkulluunniit. Ikinngutit Facebookikkut, raatiukkut, TV-kkut, suna tamarmi aqqutissiuunneqalertarpoq. Taava suna tamanna eqqumanartorujussuanngorluni, suna katsorsaat, suna sumimi taava nunarsuarmi katsorsaasoqartarpat, tamakku spiritual assigiinngitsut pillugit. Taavalu soorlu siornatigut qangali inngilit uanga soqutigisarisorujussuuakka. Suli tamakkua qanillinerullugit. Oqaqqinassunga inoorusussutsit aqqani meerannguaq pillugit taakku anaanaarutiartikkusunngikkaluangaarakkit. Suna tamaat ujartorlugu tassa John of Godimut misilittariaqavittut suna tamaat seance tigoqqarpara, misilittarpara. Tassa aalajangiusimallunga. Soorunami nalorneqqaartarpunga upperissavara kisianni taava una tusaasorujussuanngornikuuara inngilera. Ila. Inngilima aqqutissiuuttuarmanga. Taakkuummatami Guutip kiffannguit pitsaanerpaat. Tassa kiffartuussisuit. Taanna tusaaniartorujussuanngornikuuara. Taava naalaarlugit taakku tassa tassa John of Godimut. Suna tamaat misilittariaqarpara ikinngutigalugu aamma ikinngutinnguara kræftimik eqquaanikoq. Tapersersueqatigiilluta kalaallillu allallu. Taamatut pinnguarariartuaarluni. Taavalu tasamaniinninni aamma misigisaq tupinnartorujussuulluni. Soorunami neriusoraanngisaannarluni. Tunniutiinnarusunngivillunga. Suna tamaat misiliarneqarsinnaasut misilikkusullugu tassa. Tasamunngarpunga aamma misigisaq tupinnaqaaq, pikkunaqaaq. Kisianni tassa tupinnartumik uanga kræftera peqqarniingaarami tassa milliartunngivilluni tassa piniinnarluni allialuttuinnartoq kisianni akueralugu, inooqatissatut tikilluaqqullugu timinni pigakku taanna oqitsuusinerujussuuvoq ajattornagu. Soorunami ulloqarsinnaasarpunga anniarpallaaraangama qatsullugu. Taanna anniariaaseq taanna nuanniitsoq. Taava imminulluunniit healerlugu tassa pisarpunga. Tamakkua tamaasa aqqusaakkakka John of Godsimi. Hans Berntsenimi atuakkanik assigiinngitsunik atuartorujussuanngornikuuvunga aamma spiritualimik tunngasut, inngilinik tunngasut. Inuit namminneq misigisaat kræfteraluarluni iluarsinikkut, Anita Moorjanikkut tamakku assigiinngitsut atuakkat. Atuartarlugit ilinniutigisorujussuuakka soorlu aamma imminut healerneq. Tassa tamakkua ataatsimut isigalugu oqariartuutaa annerpaavoq tassa asanninneq. Taanna imminut asanissaq pingaarnerpaasoq taamatut timi peqqissuutissagaanni. Tassa taanna uanni aamma apeqqutaani takkuttarpoq, kakkaak qanoq nukissaqartunga. Kisianni tassa tassaniippoq asanninnermi. Asanninnerujussuarma taanna pinngortikkunarpara soorlu pateerilersuinnaavillugu. Asanninnermi suna tamaat eqqarsaatersorfigalugu pigukku. Taava nukissamik tuniorartiinnaavillugu. Taavalu soorlu naammagalugu atorlugu. Akerliunanga, naammagittaalliornanga. Soorunami naammagittaalliorneq sumi nukii eqqarpakka timinninngaanniit ilaa. Soorlu akueralugu, nå, taamaattussaasimavoq, suna tamarmi aaqqissugaareerpoq. Taava soorlu oqinnerulertarpoq. Taava taakku nukiit uanniissapput. Soorlu negativiullunga, naammagittaalliorlunga pigaluaruma taakku nukiit eqqarpakka. Ilaa, isaasalerlugu. Taava taamaasinnga naammagalugu atorlugu nukiit imminut pigalugit akueralugit. Una uanniittorujussuugami aamma nalaatsornerinnaqanngilaq. Suna tamarmi taama sekundimiit sekundimut aaqqissugaareerpoq. Tamarmi tamarmi toqussartik tikillugu. Taanna upperilluinnarpara. Taavalu uku immaqa inngilinnguamik tusarnaarluartarneratigut peqqussutaat taakkua malittariarakkit qinunerlu, tamakku tamaasa akueralugit pillugit tassa nukissaq kaaviiaarujoortuarunarpoq. Soorunami ulloqartarpunga qasuillunga, qasullunga, misigalunga akiuutikatallunga. Soorlu eqqissiinnarusussinnaasaraluarlunga, anniaataarullunga. Kisianni aap, upperaara piffissanngorpoq takkukkumaarpoq taanna. Taanna Guutip nalunngilara qaqugu timera qimakkumaariarlugu. Aamma taanna ataqqivara. Arlaannik suli suliassaqarsimagama maani nunarsuarmi suli uumatikkaangat suli arlaatigut aamma ikiuisinnaasimagama suli maani nunarsuarmiititaasut taamaattumik nukissamik tuniorartittuaannartunga. Taavalu qiimaneq, nuannaarneq, taanna illarneq. Meeraaninniillu uanga nuannarisuukkit illarumatullu. Malugisarpara soorlu illarsimaagama soorlu nukissanissuartarlunga. Taava aliasukkaangama anniaqqajaanerullunga, nukillaannganerullunga, kajumiillunga taamatut malugisarpara. Taava ujartornialertarpara soorunami soorlu kinguteqarpunga saaffigisinnaasannik soorunami sunaana taamaassutigiga. Taava takkussuutileriataartarput oqaloqatiginnerup iluani. Nå, iperagassakka. Uffa pereersut, qaangiutereersut, iperarlugit, ullumikkut inuullunga. Ulloq ataasiakkaarlugit. Taava nukissaneqqittarpunga, taava anniaatikka malunnartumik ikilisarput taamaasigaangama. Takulaariarluarpani. Taama qangami. Ila. Una qangamit ikikkatsi. Ila. Juullersuaanngunnarnikuullu. Juullersuaanngummerlugu qaangerlugu. Tunissut tassa tamanannerpara uani. Meeqqakka ilaquttakkalu juullisioqateeqqissinnaagakkit. Iteravit juullimi qanoq ippa? Juullip tungaanut imatorsuaq julestemningeqarpallaannginnama immaqa aamma sila aputeqarnanilu tarrajunnermik. Taavalu soorlu juullimut pisiniarfilerinermik pinngeriarama imatut julestemningeqaara. Kisianni juulliaqqami iterama meerannguit iteqatigigatsigit pilluaqaaq, nuanneqaaq. Tupinnarlunilu juulli angoqqikkakku. Siorna isumaqaraluarama naggammik tassa juullisiorlunga. Taava ajortarnermi ilami aggustimiilli. Peruluttarnermi naamik. Imaanngikkaluarpara angunissaa juulli. Anguara. Ilaanni imminut silattorsiusattarlunga ilumut anguara. Tuppi taamaallu. Kisianni juullerujussuarmi juullillu naggataani siniinnangajaavippunga. Immaqa. Itisoorujussuarmi. Sinillunga imatut uillatsiaraangama silattuaqisaamik inilaariarlunga sinileqqittarlunga. Tassa nikerarujoorama taamatut. Ippassaqarnanga aamma taamaakkama. Sinillunga itisuumik. Ullaassap sisamat tallimat missaanni angajummi ippassaq igaavit. Kissapallariarluni nererusuttunut nalunaaqutisussaq. Tassa neriummi naammagaluarpoq. Ullaassaannarsuarmi igaani neritsiorpunga. Timimmi qanoq ippa? Timera nukilaakujuppoq. Imaat. Soorlu qiialeriataajusattarama. Imaat. Uernartorujussuanngoriataartarlunga. Taavalu eqqugatsip massakkut qingara qiiapiloortaleqqaarmat nillertuinnaavinngorluni unannguatussaaq tamarmi aappillerluni. Allaat ilumut anersaaraangama suertutut illuni ippinnartorujussuuvoq, taava qaangiuteriataartarluni. Juulli soorunami pikkunarpoq allatut ikkami napparsimalluni taamatut juullisiorluni aamma pikkunarpoq. Qasusaraluaqaanga kisianni ullaat tamaasa qujamasuttaqaanga suli nunarsuarmi maani inuutitaagama. Taanna isumalerujussuuvoq uannut. Soorunami allaanerujussuuvoq taanna eqqarsartariaaseq massakkut. Imatut ila soriarsinnaajunnaarlunga, aneriarsinnaajunnaarlunga, kajumiginagu aamma aninissara, anilaarninnguit tamakku tamarmik nukinnik atuaffigerujussuartarakkit. Taava qasorujussuartarlunga angerlaraangama. Taavalu anniarnissaa qaninnerusarluni. Imaat. Taamatut nikissimariaraangama kisiannili aamma inunnut taamaaginnartoq angerlarsimaannalerluni sorpiarsinnaanani taanna nikilaarnissaq pingaartorujussuusoq paasivara. Allamut silarsuarsaatilaarnissaa, silaannarmi aamma taanna silaannarissumik aamma pilaarnissara taanna malunnartorujussuuvoq, taamaammat massakkut eqqarsartarpunga inunnguit Anniaateqanngitsut, napparsimanngitsut, nappaateqanngitsut, inuuninnguaq nuannersumik immersornissaat. Imminut ilorrisimaartinnissaq, imminut isumaginissaq, nuannersumik inuuneq atornissaat taanna suli annerusumik isigilerpara. Peqqikkaanni peqqissuutillusi nujallu. Inuuninnguarsi nuannersumik atorniarlusi imaanngitsoq feesti tamakku assigisaat imaattoq kisianni soorlu pinngortitaq assigisaallu tamakku assinganik atorluarlugit, pisuttuarneq tamakkua takunartorujussuanngorpoq soriarsinnaajunnaarluni. Taava aamma timersortorujussuugaluarama siornatigut massakkut timersoriaannaajunnaarlunga ila ilarsinnaajunnaarlunga. Oqartarpunga aa pisuttuallaraanni ila. Pisuttualaarninnguilluunniit tamakku tamarmik isumaqaleqqapput. Qanoq pingaartigisimanersut. Unnuk suniarpit ukiutoqqami? Ukiutoqqami naamik tassa pisarnittut massakkut pisarnittut ulluinnarsiutigilikkakkit angerlarsimarujussuuvunga. Qissiivillunga angajoqqaakka maaneeqaterujussuakka. Tassa taanna pilersaarutigaara taava ualimut paasilaariarlugu qasuallaanngeriaruma naalagiarusuppunga aamma. Nuannertaqimmat ukiutoqqami naalagiarneq aamma isumaqartaqimmat qujaniutit amerlasaqimmat qamani. Imaat pingaartittorujussuusarpara naalagiarnissaa kisianni soorunami imaat qanoq innerlunga takulaariarlugu. Nukissaqartinnerlugu aamma majuartarfiup qamani silatitsinni portugamik. Ammullu qummullu tamarmik aamma uannut ilungersunartarami. Kisianni ajunngissoreriaruma naalagiarusuppunga. Taava unnussinnera qissiivilluta atussavarput. Naamik taamani. Naamik taamani. Arpasukaagit. Pikiut naalagiarutta. Nerrikkutta. Unnueqeqqanut. Nilliagut, nilliagut horssuakisip qummoroortartut. Meeraallungali tassa nuannarisaarua unnueqeqqanut qummoroortartut. Nilliarujussuartarlutik. Ersigipassoqalugillu. Massakkut qanoq ikkumut unnueqeqqanut anisinnaassuugama anillakkumaarpoq. Sunaana iserit? Muffiini. Muffiini isertakka iserikka. Taava sunaaffa tassa anniarnermi muffiinimik kapitikkaluarlunga anniarunnaalis.